todas las mañanas, el señor granjero salía muy temprano a trabajar por su granja. Buenos días, señor Sol. Y siempre acompañado de su perro, su gran amigo. Ah, qué inteligente eres. Vamos, que hay que dar de comer y limpiar a todos los animales. Y todas las mañanas se dirigía primero con su amiga la cabra. Y con su amigo el becerro. Donde el señor granjero les limpiaba y les dejaba su comida, su hierba fresca. Después se dirigían con su amigo el cerdo. Donde inclusive limpiaban esa alberca de lodo, que quedara completa. Sí, amigo, seguimos trabajando. Y después se iba con su amigo el caballo. Donde también limpiaban completamente el establo y le dejaban su hierba fresca. Por supuesto, jamás se les olvidaba tomar el abono para llevarlo al campo. Después de ahí, se iban con la consentida, con la gallina fina. Gallina fina, decía el granjero. ¡Ah, qué bonita! ¡Te voy a dar un beso! Y la gallina fina era la consentida. ¡Ah, sí! ¡Qué linda mi gallina! Y todas las mañanas repetía la misma rutina. Amanecía y lo primero que decía: ¡Buenos días, señor Sol! Y luego se iban directamente con su amiga la cabra. Y con su amigo el becerro. ¡Ah, qué bonito estás creciendo! Para pasar con su amigo el cerdo. Donde jamás se les olvidaba limpiar esa alberca de lodo, que estuviera fresca, fresca. Para pasar con su amigo el caballo. Y terminar con la gallina fina, su consentida. ¡Ah, qué bella mi gallina! Decía el granjero. ¡Te voy a dar dos besos! ¡Mua! ¡Mua! Y todas las mañanas se repetía la misma historia. ¡Ah! ¡Buenos días, señor Sol! ¡Ah! ¿Cómo amaneció mi amiga cabra? ¿Y cómo amaneció mi querido becerro?
sigues creciendo. Muy bien. Para después dirigirse con su amigo el cerdo. Tu alberca de lodo está lista, amigo. Y después irse con su amigo el caballo. ¡Ah, qué lindo caballo tienes! Y terminar con la gallina fina, que esa mañana iba caminando un poco chueca. Estaba a punto de poner un huevo. ¡Caray! Dijo el granjero. Pues, ¿qué es lo que está pasando aquí? ¿Qué has hecho tú? Linda gallina fina, mi consentida. ¡Caray! Es un huevo de oro. Es un huevo de oro, amigo perro. ¡Oh, amiga gallina fina! ¡Oh, es un huevo de oro! ¡Es un huevo de oro! Y el granjero empezó a gritar como loco. ¡Oh, sí! ¡Es un huevo de oro! ¡Creo que soy rico! ¡Creo que! ¡Oh, arreglaremos la granja! Y ahora sí tendremos ayuda y tendrán mucha comida. ¡Se los prometo! ¡Y yo también! ¡Oh, hija! Se puso tan contento. ¡Oh, oh! ¿Qué le dijo a la gallina? Querida gallina fina, mi consentida, hoy te daré 3 besos. Inclusive el perro también le dio 3 lamidas. ¡Oh, muchas gracias, queridísima gallina fina! Y se fue el granjero esa mañana tan gustoso con ese huevo. Y a la mañana siguiente, se escuchaban otra vez los grandes cantares de la gallina. Pero la mañana continuó y esa mañana dijo el señor granjero: ¡Buenos días, señor sol! ¿Dónde está mi amigo perro? ¡Oh, dónde está mi amigo! Y llegó su amigo perro. Pero también ya llegué. Llegó un nuevo ayudante. Ah, mira. Es muy importante que entiendas algo. Tienes que atender a todos mis amigos. Limpiarles y darles de comer. Recuerda que el abono del caballo lo llevamos al campo. Y algo muy importante que no debes olvidar. La gallina fina solo la atiendo yo. Ahí no puedes entrar. Se lo dijo muy claramente el ayudante. Y el ayudante contestó: ¡Sí! ¡Claro que sí! ¡Ándele pues! Le dijo el granjero. Te voy a estar cuidando y observando. ¡Que tengas bonito día! ¡Sí! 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 Inmediatamente el ayudante fue con la amiga cabra con el pequeño becerro. Les dio de comer y les limpió. Para después dirigirse con su amigo el cerdo. Sí, tu charco de lodo está listo, amigo. Después, y con su amigo el caballo. Sí, lindo. Ya está todo listo. Ay, creo que es la hora de mi lonche. Iré a descansar un poco, que solamente falta la gallina fina. Y eso hizo el ayudante. Se fue a descansar
un ratito, mientras el granjero, acompañado de su perro... ¡Ay, cómo amaneció hoy mi gallina fina! Que también amaneció hoy un poco chueca. ¡Ay, porque estaba a punto de dar otro huevo! ¡Ah, qué bonita mi gallina! Ahora te mereces cuatro besos. ¡Ah, qué linda! Bueno, mañana vendré a verte. Ya tienes todo limpio, preciosa. ¿Y el granjero? Felizmente se volvió a ir con ese huevo de oro. Y a la mañana siguiente, que parecía un día normal y que la rutina se iba a repetir, el amigo del granjero llegó temprano. Buenos días, señor Sol. Ay, ay, ¿dónde están mis amigos? Y llegó su amiga la cabra. También llegó su amigo el becerro. Ah, el cerdo. El becerro, al parecer, venía muy atrás. Y estaban todos con él. Inclusive, esa mañana, el granjero se había levantado tarde. ¡Ah, qué bonito se ven todos reunidos aquí! Muy bien. Buenos días, señor Sol. Buenos días, señor ayudante. Buenos días a todos ustedes, mis animales. Ay, pero ya es hora de que te los lleves. Y el ayudante se los llevó a cada quien a su lugar para limpiarles y darles de comer. Anda, ve, solo le dijo así el granjero. Y esa mañana el granjero estaba muy pensativo. Ay, no estoy seguro de lo que voy a hacer, queridísimo perro, pero lo haré. Es importante que tú te quedes aquí. Y resulta que esa mañana el granjero había estado pensando y pensando, si esa gallina da huevos de oro, tal vez todos sus dentros y sus vísceras sean de oro. Y entonces tendré más dinero. Eso es lo que necesito. Necesito más dinero. Mucho dinero. Lo haré. Así que esa mañana decidió ir con la gallina fina y abrirla completamente para ver si sus tripas son de oro. Está bien, regresaré. Lo único que se escuchaba era unos gritos horribles de la gallina fina. Hasta que se escuchó un silencio absoluto. Y el granjero regresó completamente derrotado. Oh no, ¿qué es lo que he hecho? ¿Qué es lo que he hecho? No puedo creerlo, amigo perro. Lo que he hecho, mira. ¡Ah! ¿Qué es lo que he hecho? He matado a la gallina. He matado a mi gallina fina, a la más consentida. ¡Ah! Y esa mañana,
el granjero descubrió que las tripas de la gallina no eran de oro y que ese hombre que tenía la gallina de huevos de oro ya no tendrá fortuna jamás. Y colorín colorado, este cuento se ha acabado. Y el que se quede sentado, se quedará pegado. Gobierno de México.